Gender-based violence, or GBV, is violence against someone based on their gender. It is rooted in gender inequality and harmful attitudes about the roles of women and men in society. Because of this, women and girls are at much higher risk of GBV. Alii from Palau, this is Adechad Owl, addressing issues on gender-based violence, gender equality, and sexuality. Brought to you by Ministry of Human Resource, Culture, Tourism, and Development in collaboration with the International Organization for Migration. Thank you again for joining us on another episode addressing GBV issues. Today's topic is domestic violence, and with me today I have Veera Toribiong. Veera, for anybody that's getting to know you for the first time through this interview, can you just share a little bit about yourself, and kind of like a little backstory and what you do? Okay, well, like you said, a ngklek a Veera Joel Toribiong. E ngak a buik er Oreor, e buik er a beluu er a Ongedechuul. E a kumdasu e a kot el important el part er ngak a chedam. Me ng ngar er ngii a teua el ngelekek. E ngak a ngar er ngii sel tekoi er a Belau el uasei a bekesel ochim a meklechem. Ngak a telulechidel a ngerek a meklechek. Sei a kumerang er ngii el tekoi. Le ng kumerang el uasei ng diak a kbung er ngii e me dengar. Ng kired el merudelii e osiik a rolel a techall. A kumdasu sei kid sel tekoi er a Ongedechuul el uasei a dechedechuulii. Me ng sei kid a kumdasu e ng explain el uasei ngak a ktang. E dirrek el ngak a mla kiei er a Belau er a almost all my life me ng kumdasu e ng it speaks for itself me a teletelek me a blekerdelek me a telulechidel a ngerek a sei kid a otak. So, ngera kora, you know, what do you do, what's your regular everyday? El alta me ngak a Chief Probation Officer er kid er a Palau Supreme Court. E ngak a betok el ngar er ngii, e el alta me ngak a ua ak ngar sel dedu el uasei ng Court of Common Pleas. El ngii a most er ngii a oungerachel er a juveniles me a domestic violence, e sei kid a kora teletelel a ureor el kurut, e ng di medengei el uasei a tekoi er a kort a diak dosaod. Ng di kti ochotii el uasei ng sei kid a ua kora ua el ater er a klengar er ngak. Me sei kid a kora ngar er ngii er chelecha el taem e mle ta el probation officer a kmal ngar er a mong, e mo olengeseu er a ngar er a ubeng, e a ngar er a ubeng sel mle chad el olengeseu er a usually tirke el mo mechesimer, e mo meringel a techall er tir er a klengar el osiik a ureor. Le ng sel bo le apply, e ng ngar er ngii sel blechoel ngar er a application el uasei, have you ever been convicted of a crime? E sel check ngar er ngii mo meringel er tir a osiik a ureor me a uchul a ki mle create er a ngar er a ubeng el obengkel a late el Rebecca Koshiba. El a uchul a ngar er a ubeng a tia el ubeng er a Belau. A ubeng a dodengei el uasei ng mekull el omekelekel el dechor er a medal. Sel mdechor er a medal a tuangel, kirem el mong e kmo ikel molekoi e merael. Me a uchul me ng ngar er a ubeng a mle belkul sei a uasei ng kirem el make a decision. Sel omtobed er a kelebus e ng kirem el decide el uasei ng tia kid el rael me a lechub e ng tia kid. E tia kid el rael a omokiu ngii e ke me teloi er a society, e tia kid el chimo er a rael a omokiu ngii e ke lmuut el tmuu er a corrections facility. Me sei kid a. Wow, te men, kot el bo kudengelii tia el kid. Oi. And now, kede dilu el uasei ke dirrek el oungerachel a domestic violence, which is interesting, le ng el chelecha el sils ak ki mle ask er kau el me oukemam me ng sebecham el kuk oker a experience er kau el ngar er a chelsel a domestic violence. Me ng aike el kuk sebechem el share, me di eou er kau el uasei to what extent, and then sebechem el kuk kora share el uasei kau ke mle, were you directly affected er tia el incident er a domestic violence, or was it a loved one? And, you know, ngera kora mle aike el kora emotional traumas, what exactly did you experience in that time er a tia el situation? Kumdasu e ng kot el uchul e ng kmal klou a ultutelel tia kid el bla mdelii, experience. Le ng by no means am I an expert er a domestic violence. A kumdasu e a domestic violence a diak a ngii di el chad el expert er ngii. E experience a klou a ultutelel. Le ng tiang a diak el beot el tekoi. Engdi a kot el oumerang el uasei a tekoi sel dosaod e ng el bebil er a taem e ng sebechel ngosuir a kekerei el ngalek, me a lechub e ng chedil, me a lechub e ng chedam, me a lechub e ngii di el techang el ngii a mo affect er ngii a klengar er ngii er a domestic violence. Domestic violence sel dosaod er ngii a de blechoel el kot el tmuu er a bdelud a chedil. Sei kid a blechoel el soiseb er a uldesued sel dosaod a domestic violence me a chad el mechelebed me a uchul e ng klou a ultutelel er ngak a soak a kumriid er tia el chais el uasei a le ng diak mobes el uasei sel happen tiang e ng blechoel ngar er ngii a remekekerei el ngalek el soiseb er a chelsel. E sel kubang el soak el omriid er ngii er a beluu er a Belau el ngosuir a rokui el chad a sel experience er a kekerei el ngalek. Sei kid sel mle osengek er a rokui el tekoi. Uaisei kid e ng diak bo de detail, le ng mla mo merek, ng di ngar er ngii ikel meklou a ultutelel el kumerang el uasei a tekoi el ua ikei kid el chelebed me a lechub e ng cheraro, ngii di el ngerang el ngii a mo ngar er ngii a nglemuul er a blai, mo er ngii a modik. E kora de blechoel a ruebet er a metetoi a rengalek. E a urerek er a kort a ungil e ng ak kmal mesang el uasei ng ngar er ngii a ngeso el mo er tirke kid el ngalek. Le ng kot el tiang a diak el beot el tekoi. Ngak a 45 a rekik er chelechang. And now it's 2023. Aika el tekoi el mle happen el bla experience a late 80s or early 80s, el mo er a late 80s, el mo er a early 90s. E yet e ng 45 a rekik er chelechang e sel kusaod er ngii ak dirk remember a sorir el kusori. Ak dirk remember a color er a short er ngak el green e ngar er ngii a white el stripe er ngii. Ak dirk remember a kdechor a medal a tuangel e kulengeng er a derak el ongurs a chiul el mo nguu el choitii er a chelsel a mlai. Aikei a sel bo kumtab er aike el rokui el teletael e, of course, e tirka a mle chad er a blik me ng ngar er ngii ikel betok el ungil el milkedmokl. Ng di kid a rengalek a diak dobes aike el rokui el mlo meringel a rengud, aike el mlo ouedikel a rengud er ngii. Aike el mlo meringel er a uldesued. Aike kid a ikel diak dobes el me lmuut, e chelechang me ak 45 a rekik, e yet e ng dirk ngar er ngii a affect er ngii er ngak, er a klengar er ngak, me a relationship er ngak, me a kungedecheduch er a rechad, me a kulengeseu er a rengalek. Engdi ngak a uaisei kid a Kristiano. Me ng ak kot el oumerang el uasei ng diak a chimo el ngerang el rubak a milechikak me bo ko through er ngii el diak el sebechek el otekur. Me ng sei kid el tekoi a kmal kumerang er ngii. Le ng diak a chimo el ngalek el mla mei er a medakt el kulengeseu er ngii me lak kudengei el uasei ng ua ngerang a size er a ocherel. Mla ta el kurecher. Me sei kid a kot el try el mesaod aikang, a lebebil er a taem e ng mo ngar er ngii a rechad el uasei ng kmal telkib el taboo. Engdi ngak a oumerang el uasei a lsekum ng ngar er ngii a ngalek el mesa tiang me a lechub e ng chedil, me a lechub e ng techall el mesa tiang e ng ngar er ngii a lengesuir er a klengar er ngii, and I've done my job. Le sel ta el kusaod er tiang, e me lmuut er chelecha el sils. E ng ua el therapy el mer ngak at the same time. Slowly I'm healing myself, e diak kudengei el uasei ng oingerang e ng kmal el mo cherrungel. E le ng sel bo kusaod er ngii e ng dirk mo ouedikel a renguk. E dirk mesang. E mesang sel a dekot el bebil er a taem a dobes el uasei ng er a experience er ngak e ak uasei ng chebuul a rechedil a bebil er a taem. Le ng sel happen a ua ikaikid e a chedil a mo ouedikel a rengul. Me ak mla rongesterir a rechad el bebil e te kmu er a rechedil el uasei ke mla mong, me ng uaisei. E di mong, el di mong, el di mong. E diak el lesa sel uasei kuk experience er ngak a chedil, sel dengchokl e ng diak lomdasu er chelecha el taem. Ng omes er a klukuk me ng eaos, ngera mo kelel a ngelekek, ngera bo lekiei er ngii er a klukuk, mo mechiuaiu el ungil a cheliuiuel. Me a lechub e ng diak, a chedil me a chad el oungerachel er a ngalek el mo go through er a ikei a omdasu er seikid el uasei ng mo ngerang a klengar er a lsekum ng meterob tia el deleuill. E aikeikid a ikel a dang, le ng te rengalek a uchul. Le ng kirem el mo understand er kau me ke chedil el dirrek. A rokui el chad a di chedil. Le ng ngar er ngii a rengalek el mo mekerreu er tir, me a re nephews er kau, me a re nieces er kau. ng diak a chad el blak a rengul el oureor el di osiik a klungiaol el mo er ngii. Most er kid a oureor. Me a chelebangel er a PGST me a ngerang, meringel a bdelud me a ngerang me a de mo mechei aike el rokui el ngii a soad. E di mo oltirakl er sel mo klungiolir a rengeleked. Me a delengchokl, a dang, aike kid a me lmuut er chelecha el sils e ng 45 a rekik. E dirk affect er ngak. A uchei er a demei ak ngilai a dengua el ko el er a delak el ouchais er ngii el uase ak mo mengedecheduch. Me ng uase ke mo mesaod a ngerang, ak uase ak lmuut el mo story er a story er kid el terung. Le ng klou a ultutelel. Ngak a delak a mle sensei er a Koror. E me ungil redil el belsiochel e sel bo er a skuul. El ungil a kutsubenir er ngii, ungil a bilel, color coordinated, me te di milsaod er ngii el sekum ng beluu a telul e ng kirel beluu a blouse er ngii, e beluu a ocherel e klebokel. Engdi ak silubii, ula rebek el chad sel omes er ngak e ak di smile. E diak lodengei el uase tiang a dobang el tomer er aike el rokui el ngii a lebebil er a taem e ng meringel er a klengar er kid me a behind closed doors. El diak el soad a buai a lesang. Me ng ngar er ngii sel tekoi el uase never judge a book by its cover, a kmal mera el tekoi. Me ng diak bo de detail, ng di soak el kuk smodii sei kid. E dirrek el diak dobes el uase a domestic violence a blechoel delotkii a chedam me a chedil, e ng di dirrek el happen, with my experience, ak medengei el uase ng happen er a skuul. Me a re boyfriend and girlfriend. Me ng dirrek el klou a belkul a bo lodengei a rokui el chad el uase ng diak a llemeltel a ngii di el chad el mektektau me a klengar er kau el omecheracheb er kau el mo medakt el uase ke mo olsubedii tang e ke metemall. Me a lechub e becherei ngii di el chad el oiuertau. Le ngak a teru el ngelekek el redil el oureng me a meterad. Ke lebo kebelung a lengar er ngii a ngii di el chad el tomellii a tirka el teru el ngelekek el redil. Me ng a kumerang el uase a rokui el chedam me a ruchederir tirkang me ng uaisei uldesuir. Le ngak a chad el temellii a Shannon e kele ki bo mo uedikel ngak me a Iob. Ng uaisei. Le ng a de mekreos er tir. Sei a kumdasu e ng dirrek el teleteled a rechad er a Belau me a uchul a redil a di ngar sei mesaod e kemam a dengchokl el belsiochel a leko ki mesaod a mera el tekoi er a bai me a ngerang e diak lodengei el uase ng ngar er ngii tirke el tir a make a decision me ng sei a dirrek el me soiseb er a siukang er kid me a rokui el tekoi. Ng mera el mesaul el share tir a kid, especially the trauma el mo er tia kid el ngalek. E le ke oureor el obengterir a rengalek er a juvenile, right? Ngera sel ua el kora cultural or traditional role that addresses domestic violence? Like, why tell story er kau e, story er a rechad er a blim. And where do you think that fell through the cracks? Like, a lsekum ng ngar er ngii a kid el support system er kid el whereas the father is supposed to take care of the kids, or sorry, the income, or, you know, maintain the head of the household, e a redil a kuk oungerachel er a telungalek me a, you know, daily operations er a chelsel a blai. Where to, I don't know, I guess from the child point of view, at that time, like, where did it fall through the cracks? Like, ngera me ng ngar er ngii a kid el kora teletelel a siukang, but still ngar er ngii a domestic violence er a chelsel a. Kmal ungil ker. E tia kid a ngak a, it's all from experience, e. So, se er a kekerei el buik el happen aika el mer ngak e ng kid a siukang er kid e ak mlo kiei el obengkel a okdemelek. E, this is late 80s, early 90s el mong. Me a bo kiei el obengkel a okdemelek e ng di one el okdemelek a di ngiltak a oureor el ulureor er a kansok. E kora kemam a mle more than eight kids in the house. E kora a delmam a dimlak loureor. E yet e ng kmal mle ungil. Aki kiei er a top side, e di ta el okdemelek a oureor, e sel payday e ng mle enough el harau a bills el rokui, e mle klou a bltikerreng. Le ng a uchul ak dulii sei, ng ngar er ngii a chimo el cheldecheduch el kot el diak kubes er ngii. A ta er a klebesei e ng payday, e okdemelek e harau a bills el rokui me aike el necessities el mo merek e kmal mo medechel a $10 el mlo extra. Mo olekoi er kemam el rokui a ki mei el me kldibel e ng oker er kemam el uase, ngera somiu el mengang? Me aki kmal dengchokl el uase, ulekum aki menga sandwich e melim a soda. Mo oderchii a obekuk a ki remurt el odengelengel er a mle stoa er a Maidesil er a Topside. Mera el mong el mechar a chimo el siopang, me a chimo el mayonnaise, me a chimo el kokoa, me a chimo el Pepsi. E kuk nguu el mei e nguu ngike el kot el klou el ollumel e mekekir a ralm e nguu a Pepsi el nguu el oitelii er ngii e mlechir a sukal. E mix er ngike el kokoa me a mayonnaise e milt a ikel blauang a ki mo kldibel el rokui e omengur e melim er sei. Diak a chimuut el ungil kall er a beluulechad el me lmuut er chelecha el sils el bla kkelii el ungil uaisei. Le ng ulekiu a bltikerreng. Sei kid a mla remiid. Le chelechang, ngak a chief, ngak a merreder er a urerek. A mechas er ngak me ng merreder er a juvenile. E yet, we live by paycheck to paycheck. A chedam me a chedil a mla mo dibus er a blai e ng mo diak uaisei er a ngar er a mong el uase sel temel a belsoil e dedengchokl e omengur e kede mengedecheduch er a rengeleked. Le sel temel a belsoil, e a rechedil el uriul er a remellomes a osiik a part time er tir a klebesei. Mla change a dynamics er tia el beluak. Le ng a kekerei el buik e ng ngak a dirk 45 a rekik e mla mesang a drastic change. Er a cheral a klalo el rokui sel kuk el mo er a stoang e ng kmal di ta el malk, me a salad oil, me a sos, me a sukal, me a beras. Aike el kbechar, e mong, e kora mla mo start el harau a dengki, mla ngmasech a cheral, e kora harau a bills, e diak el sebechem el chad er a Belau. E diak mngar er a siukang. E diak mngar er a siukang. E diak mblals. A ta di blals, rokui el chad a di uaisei. Di sel bla bo de accept er ngii el kmo uasei it's okay, that to me is a problem. Ng diak el sebechek el mle kiei er a Merikel el di ngak el tang a oureor, e mesiou er a delengchokl el rokir, e like el di ua el kmal mle ungil besuk, e return el mei er a kotek, e kiei er a beluak el uaisei. That to me is unacceptable. Le ng ngera me ak lmuut el mei, me ngka a mechas er ngak el mlo nguu a skulel el sebechel siik a urerir el melemolem el probation officer, ngka mle probation officer er a Guam. El mle make a figures el to me ng berrous er a kbo er a Belau. E ngar sei e mle ungil a klengar er ngii, ng di yet e ng sel rengud el kmo uasei ke lmuut el mo er a beluam. El mei el me mesiou er a beluam, le tia beluad el ngar er ngii a rulekoad el kired el rullii el mo independent, el mo dokurits, el kired el mei el rullii el mo ungil. E yet e a de mei a ki, ak merreder er a urerek, le ngak a merreder er a urerek, e kora iakai el uaisei kid el diak el sebechel eru el Sunday me kurael el mo er a Ngerongel el olengit a udoud er a demak me a lluut. Ngar er ngii a chimo el otobed el tekoi el demak a dillii, lulungelak, le diak kubes er ngii el me lmuut er chelechang, le kurael el tmuu er a delongelii el uasei me okeim a kluk e klengir e mekerang, mekerang, e ng uasei ngka ko medengelii, ngka a kot el klou el ngelekek. Ngka ko medengelii a sel uncle, me sel uncle uasei ngka expense uncle. That to me was hilarious, eh? Ng di el kerong ngar er ngii a demak el bo kulengit a udoud er ngii. Now imagine all the expense el ke aika el blirir el me lmuut er chelechang. El diak el betok a ududir. El uaisei kid a di uaisei, el di uaisei, me kid a di uaisei el mo oingerang. Ng di ng kired el melemolem el mesang a ulebengelel tiang el mo uasei ng mo a ngerang le ng kmal betok a bla kulengeseu er tir el mla tuobed er a beluu er a Belau. Mla mo cheroid el te mo osiik a techall. Ng di ng diak el kired el give up. Le ngak a dimlak el mad a rubekuk me a lurekoad a rubekuk el kirel a beluu er a Belau el kmei a chelebangel er ngii e di chitii. Ng diak el kirel, kired el mesang. Mo mlo sei aike kid el stress er a culture, a siukang, me aike kid el cost of living, me aike ng contributing factors el mo er aike kid el what can happen in the home er a kuk domestic violence. Uaisei. Le ng everything starts at home, eh. Me ng ngak er a kekerei el buik a kot el soak el tekoi sel temel a belsoil el longedecheduch er kid a rechad er a blid. Le aike kid el rokui el suobel a dirk kulab el me lmuut er chelechang. Aike el dilu ngak a okdemelek, me a dilu ngak a delak er a Justina el me lmuut er chelechang a dirk kulab. El diak el sebechel el remiid. Aike kid a mla remiid. E a rengalek a mla mo parent er tiang. Everything that they know comes from this. Tiang a blechoel el oker er ngak a rechad el uasei ngera uldesuem el kirel tiang, a ko se tiang a kora beluu er a Ngau me a beluu er a, me a bab el uades el ngar er a chelsel tiang. Me ng a dena mo depend er tiang. If ngak me ak at fault. El bebil er a taem e a ngelekek a di mo mechesang a denguu tia el ngumsang. Me ng chelebangel er ngii, me ng mla remiid aike kid el, oi, le ngar er a mong a de kmal family oriented. Chelechang, E kmal di ngar er a high school el tuobed e mla mo orreched, e ng mla mo soad a independence er kid. Kid a di mla mo soad a independence er kid, e ng soad el ileakl el kei, ng soad el oumlai a ngerang me a ngerang me a ngerang. So ng mla change a rokui el tekoi er a beluulechad. Sei kid a, me ng kmal klou a affect er ngii el mei er a rengeleked, le ng ke mesterir a rengeleked. Ngak a kot el tia di klaumerang er ngak. This is nothing el kora silubei me a ngerang, kuk me di klaumerang er ngak el uase a ngar er a mong. E kora ngar er ngii kid el cheldecheduch, e. Engdi a ngalek a di mera el mei el uase, ng soak el Walkman, kemam a ulu Walkman er a ngar er a mong. Ng soak el Walkman. Engdi ng diak el sebechel. Me te dmu er a ngalek el uase ng diak. Me te mera el me klou el mo er a high school el mle medengelii a no. No, ng diak el sebechel. Ng kired el mecherar a beras, ng kired el harau a dengki, me te mla er a no. Chelechang, a ngalek a di oungech, yes. Ngech, e a de mo nguu a loan, e nguu el mecherar a PlayStation er ngii, whatever. Me ng di yes, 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 me a de mo meruul er a rengul ngka el ngalek el mo mechar a tuobed er a eighth grade. E kora mechar a high school me ng tmuu el mo obengterir a resechelil. E kora mera el mo ouretakl. E a mera el mo ouretakl e ng dmu er kau el uase no. Me ke ki betiekl e ng dirkak a ta el merengesii a no er a chelsel a klengar er kau, me ng di ke meruul el obult a feeling er kau a mla mo smecher a yes, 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 e chelio a rokui el tekoi a is given to you. And then e ng di ke meruul el no. A lsekum a chad a diak el saw er a no, e mdu no er ngii, e ng mo uedikel a rengul, e mo diak lodengei se ng mekerang. How to react. How to react. Se kuk kmal di klaumerang er ngak er a osengek el me lmuut er chelechang, le ng kmal betok a tekoi el happen because e ng dimlak a ta el lodengelii a no. And I think e sei kid a dirrek el kired el omes er ngii, kuk uldesuek me a osengek ng sei kid. Thank you for, kmal mesaul er a insight. Like, el kuk tia el obis el om ngar er ngii a dirrek el work with the juveniles and domestic violence, and you said that a goal er kau a help er a each el ngalek el me soiseb er a obis er kau to be rehabilitated back into community. Me ng, would you say, or can you tell us about the prevalence of domestic violence in Palau? Like, el beluulechad, is there more cases in comparison to 10, 20 years ago? And what are those contributing factors, if any? Okay. Ngak a kuk osengek er ngii a uase, a kumdasu e a ochur, a difference er a ngar er a mong me a ngar er a me chelecha el taem, a diak el sal klou a difference. Ng di ngar er a mong e ng dimlak el recorded. Mle berrotel a tekoi er a blim a di medechel er a blim. Chelecha el taem e ng di happen, te di mo oketik er a chelsel a class, e te nguu a video er ngii e ng ulsend er ngii el mer kid. Me a rokui el tekoi is out on social media. Me a de medengei el uase aika kid a ochur. Ng di kumerang el uase sel milkedmokl er a teletelel FPA, Family Protection Act, el ngak a dirrek el mlo part er ngii el obengkel a Rebecca Koshiba, me a betok el chad el mle involve er ngii, a ngiluu er a Ngeaur e nguu el ngodechir er a Ngcheangel. E se er a bo el temel a Southwest, e aki mlo er a Ngcheangel e rullii a program. Me ng se er a bo el merek sei kid, e a reporting er a domestic violence a kmal ngilasech a ochur er ngii. Le a rechad a mlo medengei a llemeltir, me a dirrek el mo medengei el uase ng ngar er ngii a ngeso el kirel, me ng mlo chemolt. Ng dirrek el a ngar er a mong e ng ngar er ngii ikel happen, e kid a kekerei el beluu. E me a de kmal medengei el uase a de kmal di mera el mo blai a bulis. Ngak a chelecha el taem e kora el mo blai a bulis, e ng sebechek el medengei el uase ng techa obekuk, ng techa a auntie er ngak, ng techa el ngar sei. El kora el mong e ak ask er ngii, e uase mei me de rirellii tiang el diak bo lsiseb er a system. Aike mle tekoi er a ngar er a mong, me mle betok aike kid el happen el di obart. Chelecha el taem e ng mla mo tuib el meringel e ng kmal mla mo betok a diak el soak el kmo ng telulechoid. Le ng ungil telulechoid. Le ng tuobed me ng oberk er a bebul a tebel me a de mo omedengelii, e mo mesang, e oureor el kirel, me a kumerang el uase sei kid a uchul, me kede ngchokl er tia er chelechang. Aike kid a uchul me ng ngar er ngii aike kid el program el de ngar tiang e mocha mesaod, le de medengei el uase ng mla me eder, mla me tuobed. Me ng a ochur a locha dirk osisiu, me a lechub e a lsekum ng mla telkib el ngosechekl e kelel telkib, e ng di a reporting er ngii a mla btois. O, e mla btois le ng mla me tuobed me ng, te mla mo medengei el uase aika kired el mesaod me a rechad a ngar er ngii sel rengrir, le tia belurir, me ng sorir el ngosuir a ta me a ta er a rechad. And I hope el uase ng melemolem el uaisei kid el di merekong el terbengii tiang el mo diak. What are some successful initiatives that have been implemented to prevent the, like, ngar er ngii a kora prevention or advocacy for domestic violence, like, How can we stop that from happening within the home? Like, a lsekum kuk kora diak lomekted as government to go in to the homes. A kumerang el uasei a FPA a kot el mle klou a lechange er ngii. Le ng tiang sel kot el happen, e ak mlo dengchokl e mo merael a iuechel a medak e mo oureng el uasei ulekum ng mla er ngii a FPA er a kekerei el buik. Le ng dimlak. But ng mla mo er ngii me ng kot el ungil e a rechad a mla mo oklekar. Te mla mekar a uldesuir el kirel tiang el medengei el uasei aika diak lungil. Me te mla mo medengelii a dengua er a maka el sel call er ngii, te medengei el uasei te call er a officer, Ngirngebedangel, Rebecca. Te mla mo medengei el uasei ng ua techang a kim contact er tir. Ngak er sei kid el sils er a sei kid el taem er a ki morael aika el beluu. E kora e ng te mlo medengei a rechad me ngak a mle lmuut er a chelecha el sils e ng dirk ngar er ngii a udengua el mer ngak. E kmal ungil. Because ng ngar er ngii a chimo el mle tekingel a former president Remengesau el mle blechoel el kmo el uasei work outside the box, think outside the box. And I think that tia beluad, at the end of the day, beluad, ngak a diak el soak a ngii di el chad el diak lodengei e siukang er ngak me a ngerang el mer tiang el me mengedereder me a lechub e ng mesaod a tekoi. Me ng soak sel di le kid el beluad. E diak a chad el kudmeklii a blim el mo ua ikau sel mo er ngii e mo lemed e kudmeklii el mo er sel ngii a ungil, e ke medengei el uasei ng blim, me ke medengei el rokui el tekoi er ngii. Ng sei a kuk uldesuek el kirel sei mo. E bai a ngera kora a sebechem el kmung el mo er a remekekerei el chad er chelecha el taem a sechal me a redil el ngar er a deleuill el kuk kora, either they find themselves as the victim or the perpetrator in the situation, ngera kora advice er kau el mo er tirke kid el chad? Again, from experience. Kid a kot el ngar er ngii a kser kid el stigmatize er a rechad. Me ng blechoel ngar er ngii sel uasei ng ngelekel a rechad er a omenged me ng kirel a rechad er a omenged. Ngelekel a bekeu me ng kirel bekeu. Me ng a klengar er kau a ngar er a cheruel chimam. Se er a bo kubengkel a mechas er ngak. E ak kmu er ngii el uasei, ke lebechiik me ak leko chimak er kau. Le ng a kulemes er ngii er a klengar er ngak er a kekerei el merael me klou. Me ng when you give an inch, next time, they'll take a mile. A mle oldubech. A next time ak kuldau. Le ak mla mo medengei el uasei I can get away with it. Le ak mla emotionally, mentally, e ak mla soiseb er a uldesuem el, le ng diak a chad el, diak el soal a bltikerreng. E a bebil er a taem e a de misinformed el uasei ngera bltikerreng. Me ng de mo lmangel e meluluuch e ng, e ke lmuut el kongei, e lmuut el mei. E sel mle oldubech, e menguld a mocha omar. E kora ke mocha cover a medam er a make up me a ngerang. Aike bla kues. Me ng klou el, to me ng important a bo betik a rengum er kau. And always remember to put yourself first. Le kau a klou a ultutelem, le kau a bla belel a chelid el mer tia el beluulechad. Kau a ngelekir a rechad. Ngak a diak el soak a ngii di el chad a bo lemekngit er tirka el teru el ngelekek el redil. Me tirka el teru el ngelekek el sechal me ng diak el soak a lebo el uaisei. Engdi a kulemes er ngii e kiei er a chelsel el mei e tomel er ngii. Le ng kirek el tomel er ngii me aike el rokui a de filter e kora katuobed el kirem el kuk change er sei kid e diak mcontinue er ngii. Not just because a demam a mle chad er a omenged, me le kirem el di chad er a omenged. Ka di mesa demak er a Joel, chad er a yakiu. Ng oingerang kom mla mesekak el mong e, o, ngar er a kurand el meduch el ouyakiu. Ng diak. Ng kuk diak chad er ngii. Me ng not just because ng mle sei kid a teletelel a rechad er a blim, me a lechub e ng ulemekerreu er kau, el define who you are. I see. Kau a di kau el beldoel er a klengar er kau. Sei a soak el message el mo er a rokui el chad e mo er a resechal. Me a rechad el with significant others. Lak mobes el uasei ngilai a chad el mo obengkel a ngelekel a kmo ng techang e. E a rechad er a blil a ulemekokl a ltutau el oureor e mengereker el osiik a rolel el ngar er ngii a kelel me a uniform er ngii, e omekeroul er ngii el mong el lulureng el uasei a ngelekek a lorael el mong el bo lungil a klengar er ngii, ng dimlak a ta el chad el oureng el uasei a ngelekek a bo lechelbedii. Le ng Ng kirem el mo omdasu el sekum ng ngar er ngii a ruchedam me a rubekul me a ruchellem, ng kirem el medengei el uasei ngka me ng ochedal a kmu ng tang, ngelekel a kmu ng tang. Kid a di chad er a Belau. Aki kuk diak el sebechem el ngar er a Ngerkebesang e mo mekall el mo er a Ngermid, e di mo mekall e stop. Mo telang el mo dersii chimam le ng ngar er ngii a lengelakl el mo dengelii. Tia a beluad el kot el kekerei el beluu. I see. Me ng kid a el kele tia kid el dengua el rullii a beluulechad el mla mo kekerei. Ng di kid tia el beluad a kot el kekerei. Me ng kirem el mo klekar e medengei el uasei sel happen a kmo ngerang. Ng diak a kngtil a omnguu a dengua el call er a Rebecca er a Ngirngebedangel. Oblo mistake, e ng kuk kungil er a omerirellii el maybe ke save er a klengar er a kmo ng tang, le a omilsang e mdu el uasei becherei, ng diak el tekingem e becherei. E a bo luriul el doal a bedengel me a lechub e bla el temellii. E bo mouuch er a rengum. Tiang a Belau er kid e beluad. Kid a kot el di kauchad. Me ng kired el kaingeseu er a delongeled el kekerei a beluad. Me ng kired el kaingeseu er a delongeled el make sure el uasei aika kid el tekoi a dodik el mo cheroid er a beluad. Le ng mera el ak kmal di lmuut el mo er sei kid. If you give him an inch, sometimes, yeah, next time, and it's gonna take a mile. There, ng diak el ungil tekoi. Me ng, You can set the standard for ourselves. Love yourself and set the standard for yourself. El uasei, ng diak el Me aike el rokui el ringel, me aike el rokui el ringel el blo ksiseb er ngii. A uchul ak try el change a diak el soak a rengelekek el bo el go through el osisiu el ringel el blo go through er ngii. Kid as parents are defined by that. Me a uchul a de blechoel el mo kmo el uasei lak bo er sei. Le ng ngar er ngii a ta el obong. Me ke mla dmak er a dach me ke mla mo medengei el uasei ng bedeabul. Me lak mtak er ngii e mdu er ngka el chad el uasei ng bedeabul, e lolemolem el mong. Le ng sometimes if you learn from your own mistakes, sometimes you live, you need two lifetimes. Aike el kmal tekingel a derak er a Deborah er a Toribiong el mer ngak. Ng uasei rengalek, learn from my mistakes. Ak mla kmo er kau el uasei ng mekngit. Because if you want to learn from your own mistakes, sometimes e rengalek you need two lifetimes. Le ng kedeb a klengar er kid. Me lak bla kurael el dmak er a dach e kdu er kau el uasei ng se dach el mekngit a bul. E kau dirk mo er a mo merdel er ngii me se tiang mera el bedeabul. Aike kid, aike el uchul me ng ngar er ngii aike kid el program e share aike el information le ng a dekaingeseu er a delongeled. I see. Kom kmal mesulang e Vera, ng sebechem el kuk kora di share a resources el lsekum a chad they find themselves, whether they're juvenile or adults, what should be the first step into taking action against the domestic violence? Call er a Rebecca Ngirngebedangel. Pick up the phone and kid el rokui a di medengelii a 911. E medengei el uasei a blil a bulis a 1422. Sei a medal a tuang er a rokui el tekoi. Oblo mistake, me ng kmal diak a mobiles, me a diak el ngika el mo er a kort el uasei kulmulak. A lsekum ke mesang a telkib el tekoi el rarkum er ngii, e diak m-understand er ngii, me call er a Rebecca. Le ng ngerchelel a Rebecca el mong e make sure el uasei aikang klemerang me a lechub e ng diak kirel a urerir. Ng dirrek el ngar er ngii a obis er a Juvenile Justice, el Sania Olkeriil, me ng sebechir el call er ngii. E oker. Ng di a lsekum a demai Se kid el ngak a mei uasei ngike el chad el mesang e diak el call, a mei kirel mo tutakl er a llach. Ngike bai contribute el mo er tia el omeruul. Ng contribute. Ua tia el mlo merek el klakauad el mla er ngii er a belngel a rael, e a rechad a bai stop el mla video, e odureklii, e diak a ta el chad el tobed e a chad el mla video a kmo se got places to be. Se mera el mlo frustrating, se er a kumes er ngii el uasei, kemiu ngera me mdak mtobed. But you know, there was something that was said, 'cause ng kora, it was brought up in discussion. El uasei chelecha el beluulechad, ng diak sebechem el kuk di mong e melai a rengelekel a ta er a chad el te bai mo nguu a chad er a blirir el mei el Uaisei. E ak mla experience er ngii. Le ngak a ki mekekerei el buik e ki di milil el pass er a 6 o'clock e sel tobed a Kaleb Olkeriil el mle principal er a Koror. E ng di tobed a Kaleb Olkeriil e ki di mechelebed el rokui el ngalek e remurt el mo er a blil a kelem oltutakl e ki mechelebed. Le ng mla pass er a taem. Me a rokui el chedam me a chedil, a mle chedam me a chedil er tia el rokui el neighborhood. As a village. A da, me a le uaisei el taem. We gotta go back to that. E ng ngar er ngii a experience er ngak el sensei a mo dmu er a ngalek er a skuul e ng obult el melius, me ng di kil otobedii er a klas er ngii, e ng mera el mei el mo lotuteklii er a demal, a demal a ngasondang el nguu el tmuu er a skuul el odekedii a sensei. Aike kid a dirrek el part el uchul me a rengalek a mo omdasu, el ngike el ngalek el mle happen sel mo er ngii, a mo omdasu el uasei ngak a sebechek el di oba renguk. Le lsekum ng diak a kerii, e kbong e a chad er a blik a sobecheklak. Legal e mekngit el blekerang. Me ng aikei kid a, at the end of the day, it all comes back to us. Me a uchul a di dmu el uasei a rokui el tekoi a omuchel er a delengchokl. A kirel mechesmechokl a rokui el tekoi er a chelsel a delengchokl, me sel tobed el mei er a buai, me a uchul e ng ngar er ngii sel tekoi er a Belau el uasei tobed e mchisngekl el mesa blim. Oi. Me ng aikei kid a, ng di sel desal mla mo meringel a cheral a rokui el tekoi me a chedam me a chedil a di oureor, el mla mo dibus er a blai, e sel tobed, e ng dikea chad el dmu er kau el uasei mesa medal a tuang er a blim er a uchei er a omorael. Me aikei kid a. That's where community kid el chad er a beluu, kau chad el extended family a kuk sebeched el soiseb and be that voice el kuk lousbech er ngii tirka el ngalek if they don't have that guidance. Exactly. All right. Is there any last things, kora kuk kora di soam el add, or one last word of advice el mo er a rengalek before we wrap it up? Or anybody, youth and adults? Ng diak, ngak a mei mechas a renguk er a llomes el reng er a rengeleked a rechad er a Belau. Le ng ngelekek a kot el skuul er a SDA. A bibek. Aike el osuub er a skuul, tekoi er a computer me a rokui el tekoi. Me sel lemei el loruul homework er ngii a lebebil er a taem e ng mo diak kudengei. Me a kumerang el uasei a llomes el reng a mla lmuut el obtois el mla kmal mekekerei el ngalek. Aike el dimlak de understand. Le kuk klungel a bibek e a tekoi el kusaod a ngar er ngii el melasech a lelalius e aki ouchert e mdi derurt er ngii el olab a bad el omet. El chelecha el taem e te kmal di mekekerei el mla suub a rokui el tekoi. Me a kumerang el uasei te mellomes a rengrir a rengeleked a mera el mei me a rokui el tekoi a, we have to move with the world. Engdi ng soal mo remiid e sei kid el family oriented. El kid el chad er a Belau a mle kluokl er ngii. Aike kid el tekoi er a blai. Kmal mla klou er ngii a mla remiid. E a di chimo el last el soak el dmu er ngii a uasei, lak dobes e ak blechoel mo melekoi er a rengalek el redil, kemam a rengalek el sechal sel kim meruul el mei meklou e ng kot el ngodech a relationship er a kau el ngalek me a chedil. A chedam a sebechel ko a di osebekau me ke mesibas e mekerang e diak el sal, ng di sel rengul a chedil el mo er a ngalek, that relationship a telkib el ngodech. Diak a chimo el chad el kudengelii el bo losaod er a delal e ng diak el bo el emotional. That's very important me a uchul sel ngar er ngii a metemall el kirel a chedil, e ng sebechel bebil er a taem e ng sebechel tomellii a klengar er a ngalek me a lechub e ng affect er ngii. El kmal kemanget el taem, le ngak tia el di mengedecheduch er kau e 45 years old again, and 45 a rekik, e yet e sel kusaod e ng kirek el mengelmekl a iuechel a medak me ng diak a bo el tobed. E kirek el make sure el uaseng a kelelak el mo ungil smodii, le lak e kbecherei er nguk me le take over. E ng mo diak el sebechek el ungil smodii el mo ungil. Me ng aikei kid a. All right. Ke mera el mesulang er a temem, and like he mentioned, sebechem el reach out el mo er a Rebecca, ng dirrek el other sel obis er a gender-based violence and special victims advocacy. And make sure you tune in for the next episode. All right, thank you. Ke mera el mesulang.